你们买鱼的。 Safan TV get ba parabla rapa Ne o to an kato Ya si da San an koman ne yam limor pisyo be La yi ba an lo wa E di koman me Zong lu we yelde La runda Limor pisyo bla ta ba To a yagat yang rad na An koman maro we yelde Maro we Ban ninsal maro we A yalmar yida rota fa yile, yabon yin ti toto ne, bale yi ba bata san yalmar a yashi ne ko kanefowo, kuma wa rogu an yi yida. Nisa almar me leta tido yid ma yi da ya yin tiri ne, satin

Pahanle yonso wan tatawri, anawa taafo nyawa. Pahanwa te yonso bene, ya zuga nan limi. Nye mo hapa fwe zinyi le bene. Pohon ton ta zinyi ninga, la fwo hon ton ken le bren yiwa. La fwo hon ton ken zinyi ninga, te kwo man le fwo ra pa fwe zinyi le bene. La be te kwo mbe me te kwo sokpe. te te yele, tararamba. Ba yam han na taatu te ya ton fwa yele la ina ne yam ti yilla pourme ne ban le be yati aba ma so yilla yi ne bataba yilla maro ko wati ro le ni pura ya fo maro ko la pa fo mani ngi ndo rafore yi imbe paten ke be ne fo ken ro ko pura la fo me ken da tara teka fo to ken ngi ngan rabe ne ngom do to ha ne ba sekh da me

Ide yi rinya mbe. Laban ya mara fulon tara wa katon, iya lambati laban sanwa wasu so kunsa, dinda lake da mbalake ti nifni ihe pya-pya lafiyan rai. Han dik ma su ku, afi ya ni kasan ha tatun ru. Niban yana waru su ku. Lafihanyo ra ha wa kabe, ti fo on ti sholore wakadkanna labarai bude mai yanar na pinare kuro pinare ta ba babban taibagen ya sobe ganta juhu wakadkanna taifahan da warabwar shiwa labinan bole labarai ne bula na ihe pien ba ba ma ta yin pinare in lok gomne den maro galatarun yi da wato tafomani hindu arafo Ba an gom ma ma nem ma O gom da pa ma a balem ti yel boure fantara chooka. Fo ma hun do afo a foen da fo for ge Ma a ban mabí mo go beka ma for La mala ning a ma pat te ken ma kan rore anfo ha do da fae Den te ke yel po. ya buri le ya la mantar suli yelle hammi te fo pana be ne o paten te ke yelle suki ribe embe beto bonti mi sugu sana bonti masa masa mo sa yelam te paso mi sugu pa wanda ka ten suki ate yelam te bon ne re sanata mi sugu wa bete a zagra fo mo wa yan ko fa ne fo lep kirenga

ne da ne ni dato marogo fayye muri, ba ku ta basmura takwa ba, ma ayye muri ma kan roguwa mafi hankin ko ma'anda su san dunde Ɗan dundasin wasu kwan-sakan, limar fishi ta latin abinan teka ne, din na kwan-ilas yaka, limar fishi yobo blan ana san. Wani din goma nobe ya yi